Үтүө күнүнэн үтүө-мааны төрөппүттэр, билэр-билбэт бар дьоннорум! Эһигини бука барыгытын саха киһитэ саргыта салаллар Таҥха күннэринэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Биһиги бу орто дойдуга төрөөн-үөскээн кэлбит үтүө иэспитигэр иэспитинэн буолар биһиги ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар төрүт дьоммут төлкөлөнөн олорбут төрүт үөрэхтэрин иҥэрии уонна үөрэтии, билиһиннэрии диэн буоллаҕа дии. Онон дьэ кыракый сэһэммитин саҕалаатахпыт буоллун. Хас биирдии киһи бэйэтэ билиҥҥи кэмҥэ мунар-тэнэр түгэннэрэ үгүс буолла. Олохпут сайдыыта наһаа түргэнник барар. Онон ол тэтими саха киһитэ аа-дьуо налыччы айаннаан аттаах ыгыта олорон айанныыр эбит буоллаҕына, билиҥҥи түгэҥҥэ кини ол тэтимтэн наһаа түргэнник сылайар, эстэр. Ону таһынан олохпут өссө сайдыытын таһымынан үрдээн, барыта аныгылыы технологияҕа киирэн, мунуу-тэнии үгүс буолла. Ону биһиги итинтэн хайдах тахсыахпытын сөбүй, эбэтэр биһиги итинтэн хайдах бэйэбитин уоскутунан, хайдах итиннэ оҕолорбутун кытта тэҥҥэ хайдыһан барыахпытын сөбүй диэн дьикти толкуйдар киирэн кэлэллэр хас биирдии киһиэхэ. Төрөппүт бэйэтин оҕотун иитэн таһаарарыгар кини бэйэтинэн холобур буолан иитиэхтээҕин туһунан бука бары билэбит уонна ону сэргии истэбит. Онон билиҥҥи үйэҕэ төрөппүт оҕотун сайыннарар кыаҕын барытын бэйэтин ис кыаҕыттан таһаарара булгуччу көстүөхтээх. Биһиги дьэ холобура бүгүҥҥү Таҥха күнүгэр кэлбит дьон буоларбыт быһыытынан Таҥха диэн бу кыһы уһуктумуспут, өйбүтүн-санаабытын сааһылааһын, ыраастанааһын, бэйэбитигэр олохпутугар туох эрэ уларыйыылар тахсалларын эбэтэр туох эрэ мэһэйдэр буолуохтаахтарын эрдэттэн сылыктаан туоратар үлэҕэ толкуйдары, өркөн өйү тобулар дьикти ньыма буолар. Онон биһиги бу Таҥха күннэригэр олус элбэх таҥханна таҥхаҕа оонньо дьону оонньотон, кинилэр ис туруктарын ыраастыыр үтүөкэн дьоннордоохпут. Дьэ, олорго чугаһаан, онно сыстыһан, бу итэҕэл биир көрүҥүттэн тугу эрэ кыбытынан, бэйэ санаатынан, аралдьытынан уонна олоххо буолуохтаах кыһалҕалары ыраастанар дьикти түгэҥҥэ маннык сылын аайы буолар үтүө үтүө ньымаҕа бары киирэммит үлэлэһэн, ол хаамыытынан хаамсан иһэрбит наадалаах кэмэ оруобуна бу кэлэр. Этиэххэ сөп этэ, хас биирдии киһи бэйэтэ.